Сәлам, достар! Был телеүзәк, телевидениеның тылсымлы дөньяһы. Монда төрле тапшырыулар, яңалыктар, сюжеттар төшерелә. Кызыкмы? Әйдәгез минем менән. Телеүзәк ише бик зур. Монда 4 этаж, аҙашырға ла була. Абында ҡунаҡтарҙы биҙәндерәләр, грим һалалар. Тапшырыуҙа төшкән апай-ағайҙарға грим һалыу ул технологик талап. Сөнки кадрҙарҙың матурлығы күп осраҡта светтең нисек төшөүенән тора. Был монтажлау кабинеты. Монтаж эшләү бик ижади эш. Мөхәррир апай төшөргән материалды ҡарай. Артабан инде хәбәрсе тауыш яҙҙырыу кабинетына барып уҡый. Тапшырыуҙарҙың тауышы һәйбәт ишетелһен өсөн монда тауыш яҙҙыралар. Хәбәрсе тауыш яҙҙыра. Уға ярҙамға микрофон, ҡолаҡсындар һәм әлбиттә текст кәрәк. Шулай итеп тауыш яҙҙырыу башланды. Һуңынан монтаж режиссеры тондарға ҡарап, матур кадрҙарҙы һайлай, тауышты тикшереп, уны матурлап эфирға бирә. Был режиссер студияһы, монда режиссерҙар ултыра. Студияла бер нисә камера бар. Был кадрҙар бер төрлө булмаһын өсөн эшләнә. Режиссер ошо төҫлө кнопкалар ярҙамында съемка барышы менән етәкселәй. Студияла операторҙар, алып барыусылар, ҡунаҡтар, режиссерҙы ҡолаҡсындар ярҙамында тыңлай ишетә. Был ҙур студия. Монда тура эфирға сығалар. Тап ошо студияла күп кенә тапшырыуҙар төшөрөлә. Һәр тапшырыу төшөрөү алдынан кәрәкле реквизиттар ҡуялар. Тапшырыу бөткәс кире йыйып алалар һәм икенсеһен төшөрөү өсөн әҙерләйҙәр. Алып барыусыларҙың ҡолаҡтарында ҡолаҡсындар эленеп тора. Уның ярҙамында улар режиссерҙы тыңлап эфир алып баралар. Суфлер алып барыусыларға тексты онотмаҫҡа ярҙам итә. Дуҫтар, ошо мин күрһәткән кабинеттар телеүзәктең бәләкәй генә өлөшө. Уларҙан башҡа ла икенсе студиялар, кабинеттар бик күп. Mana шулай, дуҫтар, телевидение донъяһы бик ҡыҙыҡлы. Минең экскурсия һеҙгә оҡшанымы? Шулай булһа, беҙгә килегеҙ. Искәндәр Юсупов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.